Please, guys, you know. Okay, guys, Lena is our new album. Comedy. I know. Factory Comedy. But this is a SJ Factory Comedy. Yeah, boy. So, guys, this video number 1 by the album. So, please subscribe and click the bell. Comment. Yeah, super. Dyan is full of together, man. Yes, sir. Abo fit. Ikse. Ndoni meta. Akwedini. Intoni ngoku wathi nyoni meta ntoni? Khawuthethe meta. Yeke izimutsi zakho. Ngokwedini noch. Ubani noch onemutsi? Yena mama wakho noch ufuna yeke uzapha noch azomane cuse kusegamba. Ungcono wamama. Employee. Nothi lo unxibe izinto ezi-orange ucela amaphepha emgqomeni. Sekuthi namba. Awungita ngiyadlala. Akusekuthi. Ngala ntoni? Ayela. Yeah, suka. Phela ngoku okay nansinwana. Okay. Yikunini? Ekwethini? Zapha. Nata. Hello das. Atsho mtshanam. Boke mina ngithanda ngenzwa muncu mtshanam. Uthe wena zapha into ngogoloza. Kuthini zapha. Ata. Kwathi kulikunenzela imutsi. Meta. Funa ndonta. Jonga mamela apha ke mtshanam. Kulikunenzela imutsi, mina ndiva. Akuva ta. Mtshanam jonga mamela apha mtshanam. Ufuna mtshanam unile shop yabo. Unqele itopaz. Amagwinya. Idrink. No Riesling. Plus nespookis. Yabo. Plus into. Ngakulinga ancuma nawe mina. Plus nento namabhanana ayi4. Ibambile le ndithethayo. Ibambile. Ta. Ezi ndiduma zona zingakumanza zibamba njani? Ngalinga undibuza umsuso mna. Uzazibamba mtshana mesilo ndifuna uzibambile. Yandiva. Ke Dyan. Iphi imali ke ta? Oh, akwedini ngalinga undifoste mina noch. Thume ndo. Akuthi ngncumi ndongo ndithume ndoni mfondini. Ndithume ndoni. Tama sinika imali mantasa yabona nje. Ndithume ndoni. Jawafeta qhobe mama nyenye ngithume ndoni. Serious ke ngithume ndoni. Ikleta ya. No, tapa we. Man. Yanibhanqa kanje ngusethi. Tapa we. Nepombi ya. Abona anqaba mina manje. Yabo meta. Ikhona nithi baba unibethe ta. Khona kodwa nithi. Uyaqhela kaloku ngoku uyanibhanqa mos. Inye ikle. Bekena kuthuma tapa we phi mina. Meta kanguthuma tapa we ta. Qha ndo mthanam yanibhanqa. Meta endle bangishushu ta. Enzinitse izinto nthuma zona ta. Qha 10. Uzabona ta. Uma. Uzabona tukubutu hapa. Please subscribe to our new album. Our album yam. Please subscribe to SJ Comedy Factory. Guys, it's coming soon. 10 January. Yeah, coming at 10 January. Sure.